Nijang Karbi Anglong Irrigation Kheroni Sub Division arlo Amreng alangroi athak mate Sansika pu arong along ASDC asorkar kecharipon un apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council abarim CEM Jotson Bey Central Irrigation Scheme Foundation Stone 1977 aningkan elo. Lapen pining an kuti kuti atangka pen selamponlo pusi paklangponlo. Labangso irrigation tang-et pen rong arat atum sai chotikisi sok cho-ebomlo pusi sorkar aphan pachiniponsi kuti kuti atangka cho-endetlo. Labangso irrigation lang keteng adim along humri damsi thekdam longlo. Ingnam, rikang rinui jirhupsi thang asim asap avedetlo. Rat atum lang kelong ke aphi alamlo. KSA abitong atum adim along an humri dam ahut pherangke aphan kepachinidun ke kopi apotsi sorkar atum ingsamri. Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum doklipo ma puta karju padopon. Lasi labangso irrigation prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum humri damsi sai pangchengponthu nangji. Kali pulote ingtangkring pen chesongponji puta KSA Central Executive Members Rensing Rongphar ahin pen pachinipon. Nelitum dak Langthat Langmepi pen kechenglok ladak Prelu Phelangpi pen an ahavar do labangso Amreng irrigation a-scheme along pen nelitum kereng nangji labangso avarsai do. Sitame pu-an arni pen nelitum labangso avarsai abang tang-etlo ni tangte lang nelitum chinine. Pini nelitum kevang abangke labangso irrigation along nelitum nanghumrilo, nanghumri pen ladak keklem kedam abang thang atheklongle. Seta ladak 2006 aningkan abangke ladak totally akam tang-etlo. Officially along ba akagos along abang dak keklang abang tangthailo, dak completion certificate kadokave dothailo. Ladak angton akam tangthai aphi pusitame dak nelitum ahavar atum abangke dak non pu-an ta labangso lang junlongledet aputhak pusi pini nelitum ladak Sansika along nanghumri nangkok lak lahelo nelitum theklongji ladak amarlo non neli karjap adimlo amarlo ladak amarsi labangso scheme kedeng adimlo. Sitame pini arni ansi an pusitame labangso pini theklongle abangke ningduklo. Lasi labangso along kereng unit kadokave aphai abangke don 600 abangphu adon ado. Sitame labangso don 600 arat atum ta pini arni an pusitame labangso lang pen hiki asap sovet pusitame archim ingvet pen enjoyvet pen pusitame labangso akam keklem pen kechenglok kejun kecho kadokave aputhak pini nelitum longponpelang. Lasi nelitum pini ladak arat atum do, ladak arat atum pusitame nelitum along do, dak Sansika pen kechenglok Amreng ladak penang an arat atum do, la nelitum kevang along. Non pini nelitum labangso alamthe kapaklang pen jongsi sorkar atum Karbi Anglong Autonomous Council pen kechenglok Assam government atum labangso asai nangklem pipedet pulote nelitum dak Karbi Lo Charli Asong pen kechenglok ladak arat kedo-an ladak Kheroni, Langthat, Langmepi, Prelu, Phelangpi, Tharve Hedi labangso arat kedo-an thurpak pen nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen chesongpon rimjaji. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.